Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr, iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Yagaq luf-eu tersar heu-aq, daef-eu saflar garma laer kur-eu Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv 40 kawv pyeuf-eu mae. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf, Miqyaer-anr bisiq nya lar-awr, aqyawf-anr jan-awr hageuf lar nyani gharduq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif garkawv narhaq luf-eu 37 kawv tiqkawv-anr urler ma de. Garkawv heukawv-aq, aqgeu jeq-eu garkawv nga laer aernar, Yeqsur-aq, aqdui-euq pirma yawhuiq ghaq pyeuf-awr lawrnaeq-eu jeq garkawv pyeuf-eu mae. Garkawv heukawv-aq, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 1-anr nae 4, hawr-eu yawhuiq 8 yawzaq 1-anr nae 6, hawr nae maeqhu paw bofanr taq-eu Jarlif ardeuv deuq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heukawv-anr aqduimaf maqnarhaq-awr maqdzawgeuf minav-aer nae, yawqhar yawqha sharnoeq-awr, yawqhar yawqha sharnoeq sharsawr-eu gharduq narhaq-eu dawqdeuq heulof-aer jav-eu mae. Yawbae tiqkawv-aq, Miqyaer aqsurghaq-anr ghoe-awr dawq ngaeqnaeq laf-eu nga. Nyiq kawv tiqkawv-aq, Yeqsur aqdui-euq gharduq aqjeq mrnaeq laf ghaq-eu ta. Smq kawv tiqkawv-aq, Miqyaer jawrgar dawrcoeni lekeuv nyani aqsurghaq garma lavdanr naeqlaf ghaq-eu nga. Oeq kawv tiqkawv-aq, mqmaq maqbyav zarzir lawr-eu jeq aqjeq-a. Hawr-eu arsaq saq-eu ngaq kawv tiqkawv-aq, iqnan aqdui dzeqzaq nyaef-awr lawrnaeq-eu jeq loq-a siq lor laer aqdui sharnoeq sharsawr paq-aer ghae-eu narhaq-eu dawqdeuq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq-anr ghoe-awr, aqpoeq aqpiq deuq-anr ghoe-awr, ghawqmya jeq ghawqmya pov dawq ngaeqnaeq-eu mae. Arsaq saq-eu arnan aryamq lafkhoer, Miqyaer aqyawf-euq Zaqmar-anr ghoe-awr, aqdui-anr dawq ngaeqnaeq laf-euq mae. Jeqbir dawqtawvluf-anr dzaq-eu ghaq pyeuflar-euq gharduq, Miqyaer aqyawf-euq Zaqmar Yeqsur-anr tserdov ghaq-euq mae. Miqyaer aqyawf-euq Zaqmar-anr ghoe-awr, kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf-anr baetaq-euq mae. Zaqmar Yeqsur-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr bi byavdov lar-awr, Miqyaer nuima taq-euq lof-aer aqyawf taq-euq mae. Baoq tiqbyan anr-eu aqyawf-euq dawqkawq-anr ghoe-awr, kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf-anr aqyawf bosav-awr cawba luf mae. Tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr tsiqshawr ghaq-anr, yawgor-anr jawr-eu Baoq huiq-eu Miqyaer-euq armar paw nuirluf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer deuq jav-eu muiq-eu tsawrmyanr navmaqtser, aqyawf jav taq-euq tsawrmyanr muiqdzaeq mae. Khoergar durni, aqyawf-aq, aqyawfmaf navmaqtser huiqdzaeq muiqdzaeq-eu mae. Heulof-aer ghae-eu pirma yawhuiq tiq ghaq aqdui jawr-eu ma. Aqyawf-aq, mq khoertav jawr-awr, Baoq huiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuirmanq manqma armar paw nuirtaq-awr, aqdir aqmar saeqghawv-euq uqduq tanqnymr lafkhoer muiq-eu shawr-eu jawrduq-anr gar mr-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, pirma yawhuiq yawqghaq navluf lafsawq hawr-eu lawrnaeq-eu jeq lawrnaeq-eu gharduq aqyawfmaf-anr tserdov taq-euq mae. Teubaqda nae, pirma yawhuiq heughaq khawf, lawrnaeq-eu tiqjeq nav aqyawf yajav-eu mae. Aqyawf mirtsaq khoertav jawrlaw nmr-aq, pirma pyeuf-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, zanrdawq khofdawq maeqnan caw tae-awr, lafsawq deuq lawrnaeq-eu tsawrhaq deuq jawr-eu mae. Aqyawfmaf mq khoertav uqduq tanqnymr arghaer-euq arbar lof-aer dur-eu uqduq tanqnymr tiq nymr lafkhoer gar mrluf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Morseq uqduq tanqnymr tsov ma laer ghae ngaejawr, Miqyaer aqyawf-anr heulof-aer maeqnaeq-eu mae. Gawqjawq uqduq nawq-anr bimawr ghaq-eu lof-aer, dawqtawvluf nawr mr-eu gharduq sarjax taq-awq laer, Miqyaer aqyawf-anr aernaeq-eu mae. Nymq-mr Yeqsur-aq, muiqdzaeq-eu zanrsanrkhof dawq-eu gharduq tsawrkaq geuf-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer, aqyawf nae yataq-eu garkawv muiqdzaeq mae. Aqjeq ghae-eu dawqma sarjax khoer muiqdzaeq-eu nga laer aernar, muiqdzaeq-eu dawqma sarjax khoertav bijav-eu baqdanae, yawbae-euq dawqma sarjax-aq, uqduq tanq-eu gar tafler-eu zanrsanrkhof pyeuf-awr, mirtsaq-anr taf-eu muiq-eu shawr-eu nymr tiq nymr jav-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, saeqghawv-euq uqduq tanqnymr tsovtaq-awr, yawbae lawv-anr cirkhmq doftaq duq hawqjae hawr-eu lawrnaeq taq-euq kaqmur jav-eu mae. Jawrduq khoerdeuq-anr muiq-eu jawrduq laer aer-eu mae. Saqpar tawrpav taq-euq nyiq deuv tiqdeuv lafkhoer, par muiqdui shawr duidui-eu jawrduq laer aer-eu uqduq tanqnymr tiqdeuv parjav-eu mae. Khoer-euq lafkhoer, shuir laef laef taq-euq yawshaw jeq dofdamq hawr-eu shuir tiq ghoeq laef taq-euq zanrdawq khofdawq-eu banqkeuv jav-eu mae. Khoerdeuv mr ghaq nar, pirma deuq yawqha-euq gar mr-eu gharduq, yawbae deuv lafkhoer aqmyanluf urle-euq mae. Aerkhawf, nyiq deuv tiqdeuv lafkhoer-aq, pirma yawhuiq ghaq taef-aer urler nya-eu mae. Aqyawf khawf, aqyawf-euq ghawrmawr gharduq maqaer, tsawrhaqzaq-euq iqbax gharduq maqaer, lawrnaeq-eu shiq yur-awr, tiqkhof tiqpov taef-aer ya urler-eu mae. Saeqghawv-euq uqduq tanqnymr yawbae deuv kharjav-eu khoerkeuvni, muiq-eu shawr-eu jawrduq-anr urler-eu gharduq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer garma panmaeq naeqlaf-euq mae. Garkawv heu-aq, heuzir-euq gharduq yawjeq majeq taef-aer pyeuf-eu mae. Khoergar, lafsawq hawr-eu lawrnaeq-eu jeq lawrnaeq luf-eu khawf, lafsawq hawr-eu lawrnaeq-eu khoerdeuq-aq, uqduq tanqnymr-anr uqduq khar tanqlar-eu tsawrhaq-euq siqnya-eu nuima-anr byanlarni maqmr nya-a. Heudeuq-aq, dzaq-eu dawr-eu maqaer, tsiqshawr-eu ghawqmya jeq maqaer, ghawrmawr-anr tafler-eu zanrsanrkhof taef-aer pyeuf-awr, lavtsaq-eu aryamq-anr keuvni taef-aer bijav-euq mae. Pirma yawhuiq geuf-awr muiq-eu jeq mr-eu gharduq Kali oekeuv ngae, khoernav maqtser huiqdui byandui dui-eu saeqghawv-euq uqduq tanqnymr lafkhoer, aqyawf irpav ghae-awr muiqdui shawrdui dui-eu jawrduq-anr aqyawf tiqpov taef-aer urler-euq mae. Aqkar tiqpov-iq urler-eu maqpar loq-eu mae. Saeqghawv uqduq tanqnymr khoer-aq, tsawrhaq-euq aqlaf nae tsovtaq-euq maqngeur-a. Mirtsaq heu-anr taf-eu khawf maqngeur-a. Muiq-eu jawrduq-anr aqyawf urler ngae, cifmyaef hawr-eu mawrner siq, mawrner mawrkhar-anr duf-awr lawrnaeq-eu khaqlaer khoerdeuq, lawrnaeq-eu khaqlaer khawf, daefjeq daefkawv maqmuiq-eu tsawrhaq-anr byavdav naeq ngaejawr, shiqshaq jir paw muiqlarni janrnya nar, Kali-euq shiq-aq, nawmaf-euq siqnya-eu nuima lafkhoer shirtaq-euq gardeuq-anr tsiqshawr naeqlaf-awr, daefluf-eu Miqyaer gharduq gar mrnya ni, heunav maqtser arnavni parmr nya-eu jeq nga. Aqyawf-aq, mqmaq maqbyav zarzir daefluf-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr nae, marbyawf marnar tiqpawf-iq maqbaw-eu lafkhoer, aqyawf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr lawrnaeq-euq mae. Teubaqda nae, yawbae dawqma sarjax-euq lafov mrbanq-eu gar buq-ir-eu gharduq, Yeqsur Kali kamr shir-euq mae. Teubaqda nae kurtaq-euq tsawrhaq deuq, Miqyaer aqyawf-anr bif ma laer aertaq-euq mqmaq maqbyav zarzir-euq jeqbir-anr ya-eu gharduq, Yeqsur-aq, dawqma sarjax yawshuif-eu gharduq tsawrkaq geuf-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, zanrdawq khofdawq kharbif taq-euq dawq yawqdawq navluf, Morseq tsawrhaq heumyavni ghae-eu gar aernaeq ghaq nar, mawrner-euq shiq hawr-eu cifmyaef-eu shiq yur-awr, ircuf-anr lavkeuq-awr, nerceuvni ghae-eu yawrcaf hmq nae hurshor laer aer-eu yarmof tiqjanq yur-awr, sanqbof-anr maqaer, tsawrhaq dawqtawvluf-anr maqaer, juif shaeqnaeq-eu mae. Khoernar, aqyawf aer-eu, Shiq heu-aq, Miqyaer nawmaf-anr dawq biftaq-euq lof-aer, shiqdov-eu tiqjeq maqjav nar, iqbax pyaeqnaeq-eu tiqjeq-iq maqjav. Teubaqda nae mq khoertav jav-eu jeq-eu arghaer arbar deuq tsiqshawr-eu gharduq heulof-aer ghae-eu jeq yajan-euq mae. Aerkhawf, mq khoertav aqdir aqmar jav-eu deuq-anr tsiqshawr-eu gharduq, khoernav maqtser muiq-eu lawr-eu jeq ya zmq mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali-aq, tsawrhaq-euq aqlaf nae janrtaq-euq muiq-eu jawrduq-anr urler-eu maqngeur-a. Khoer-aq, aqdir aqmar jawrduq tiq hmq-eu arghaer saevdzeuf-eu arbar taef-aer pyeuf-eu mae. Aerkhawf, aqdui-euq gharduq Miqyaer-euq maeqshi aqyawf jawr-eu gharduq, mq khoertav aqyawf urler ghaq-euq mae. Pirma yawhuiq deuq yawqha-euq shiq maqngeur-eu jeq-anr yur-awr, muiq-eu shawr-eu jawrduq-anr yawqkhof navluf urler-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali-aq, khoergar durni aqyawf-euq ghawrmawr ghawqmya pov ya lawrnaeq-eu maqngeur-a. Khoerlof-aer ya lawrnaeq-eu ngeur nar, mirtsaq-anr bae ngae nae aqyawf-euq ghawrmawr aqyawf ghawqmya pov ya kamr shir-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu lafkhoer, iqbax-anr yurdzae-eu gharduq arsaq saq-eu aryamq heu lafkhoer, aqyawf tiqpov taef-aer dovle-euq mae. Tsawrhaqzaq tiqpov taef-aer shirghaq-awr nae yarkhaq dar gar yadaq-euq mae. Teugar durni, Kali-aq, tsawrhaq ghawqmyani-euq iqbax-anr kamqpi-euq gharduq tiqpov taef-aer aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu jeq-anr yadaq yakamq-eu mae. Aqyawf nyiq pov tiqpov par zafkale ngae, iqbax-anr tiqpawf-iq maqtaf-aer zafkale-awr, aqyawf-anr noeqtmq-awr kharjan-eu tsawrhaq-anr kakhof naeq-eu mae. Pirma yawqghaq navluf yawqnan navluf lawrduq-anr yawftaq-awr, iqbax maqpyaeqnaeq nya-eu lawr-eu jeq lawrnaeq luf mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq, iqbax pyaeqnaeq nya-eu gharduq, mqmaq maqbyav zarzir-euq gharduq lawr-eu tiqjeq taef-aer lawrnaeq ghaq-awr, Miqyaer-euq armar paw nuirluf-eu mae. Aqyawf khoergar nuirtaq-euq-aq, aqyawf-anr muir-eu tsawrhaq deuq-anr, Miqyaer aqyawfmaf-anr aqyawf-euq aqkuir uqmov bijawr ngae keuvni dawqluf mae. Lawrnaeq-eu tiqjeq taef-aer lawrnaeq-eu lafkhoer, muiqlar shawrlar-eu tsawrhaq-anr aqyawf mqmaq maqbyav zarzir bibyan lar-euq mae. Heudeuq-anr pyaeq ghaq-awr nae iqbax-euq gharduq lawrnaeq-eu jeq tiqjeq-iq maqpar loq mae. Teumirnae, Yeqsur-euq shiq baqdanae muiq-eu shawr-eu jawrduq-anr aqdui nuima khaqduq ni ghae-eu lafkhoer urler nya mae. Aqdui urler-eu-aq, aqdui gharduq tawpav taq-euq saqpar-anr Yeqsur nae gheudzae naeqlaf-awr, saflar garma yawshuif tiq kanr-anr aqyawf aqdui-anr lavsav naeqlaf-eu gar aqdui ghoe-awr urler-eu ma. Saqpar khoer-aq, Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr-anr aermawf-eu mae. Miqyaer-euq nymr tiq nymr khoertav huiqdui dui-eu pirma yawhuiq tiq ghaq aqdui jawr-eu ma. Teumirnae, siqnya-eu nuima lafkhoer anr-eu haiq-eu jeq byov-ir jir ngae keuvni, aqdui-euq nuima-anr shiq byav saeq naeqlaf-awr, muiq-eu shawr-eu ircuf zmq-awr, aqdui-euq ghawrmawr-anr tsiqshawr naeqlaf-eu baqdanae, aqduimaf dawqtawvluf jan-eu lafkhoer aqdir aqmar nuima lafkhoer keuvni aqyawf jawrgar jiv urler kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, sarjax bifnaeq laf-eu ghaq sarjax zif-eu mae laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu garkawv heu lafkhoer nae aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu heulof-aer yasiq yamawr-eu ma. Yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer-euq garkawv mae. Yeqsur-aq, yawbae nae Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq lafkhoer oetaq-euq Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, arhuba aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr ghoe-awr, ghawqmya jeq lafkhoer ghawqmya pov dawq ngaeqnaeq-eu mae. Arsaq saq-eu arnan aryamq lafkhoer, aqyawf-euq Zaqmar-anr ghoe-awr aqdui-anr dawq ngaeqcawq laf-eu mae laer aertaq-euq mae. Tsawrhaqzaq iqbax mr ghaq-awr nae tiqnan keuvlar nar, tsawrhaqzaq-anr cawba-awr kakhof naeq-eu tiq ghaq bifnaeq laf mae laer ardanq bae ngae nae, Miqyaer dawqma sarjax bifnaeq taq-euq lof-aer, arher khof keuvlar-euq khawf Miqyaer maqngaer-a. Arsaq saq-eu aryamq heu lafkhoer, Miqyaer aqyawf-euq Zaqmar-anr mirtsaq khoertav bi oe-euq mae. Miqyaer-aq, yawbae nae aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr ghawqmya jeq lafkhoer dawq ngaeqnaeq-eu lof-aer, arsaq saq-eu aryamq heu lafkhoer, aqyawf-euq Zaqmar Yeqsur-anr ghoe-awr, aqyawf aqdui-anr dawq ngaeqnaeq laf-eu mae. Nymq-mr aqdui Yeqsur naeq-aer myavpyawq ciqtaf-awr nae dawq maqya ngaeqcawq-eu khawf, Miqyaer-euq Jarlif-anr ghoe-awr nae maqaer, nuima lafkhoer muiq-eu shawr-eu gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr ghoe-awr nae maqaer, aqdui-anr aqmyanluf dawq ngaeqcawq laf luf-eu mae. Nyiq kawv tiqkawv-aq, Yeqsur-aq bae-eu yawsanr pyeuf-awr dawqtawvluf-anr bosav-awr guiqlanq bif-eu ghaq pyeuf-eu mae. Uqshoe yagaq-eu garkawv-anr hawngae jawr, Miqyaer-aq Zaqmar-anr ghoe-awr nae khardaef kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf-anr bae-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr dawqtawvluf-anr bosav luf mae laer aertaq-euq mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 1-anr nae 3 lafkhoer khawf, ardanq bae ngae nae dawq jawrluf mae. Dawq khoer-aq, Miqyaer jawrgar jawr-awr, dawq khoer-aq, Miqyaer pyeuf-eu mae. Dawq khoer-aq, Miqyaer naeq-aer tiqkawv lof-aer, Yorhaq sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 1-anr nae 3 lafkhoer khawf, ardanq bae ngae nae dawq jawrluf mae. Dawq khoer-aq, Miqyaer jawrgar jawr-awr, dawq khoer-aq, Miqyaer pyeuf-eu mae. Dawq khoer-aq, Miqyaer naeq-aer tiqkawv lof-aer jawr taq-euq mae. Dawqtawvluf aqyawf nae baetaq-euq mae. Kharjav-eu dawqtawvluf aqyawf nae maqbaetaq-euq tiqjeq-iq khawf maqjav laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, zaqmiqzaq zaqguq Maqlir-anr nae daefle ngae hawr-eu taef-aer jawr-euq maqngeur-a. Yeqsur-aq, ardanq bae ngae nae khardaef kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf-anr bae-eu ghaq pyeuf-awr, baetaq-euq yawqjeq navluf-anr bosav-eu ghaq pyeuf-awr, guiqlanq bif-eu ghaq pyeuf-eu mae. Yawqjeq navluf-anr bijav lar-euq ghaq, Yeqsur aqyawf ghaq nae mae. Teumirnae, Yeqsur Kali-anr nawr jan nar, aqyawf nawq-anr bosav-awr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf taef-a. Smq kawv tiqkawv-aq, Yeqsur-aq, Aqda Miqyaer yawshaef khanqsaer panmaeq naeq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Jarlif garkawv heu lafkhoer, Zaqmar-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bi byadov lar-awr, Miqyaer nuima taq-euq lof-aer aqyawf khawf taq-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqmawr nya-a. Aerkhawf, Yeqsur-aq, Aqda Miqyaer muiq-eu shawr-eu ghoer-eu gaq-eu hawr-eu ghawqshaq gaq-eu yawtsaq yawdawr, yawshaef khanqsaer baoq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer yamawr-euq mae. Teubaqda nae Jarlif lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer-anr maqmawr haw-aq, Aqda Miqyaer-euq nuirmanq khoertav jawr-eu Miqyaer-euq Zaqmar-aq, Aqda-euq garkawv byacaevni panmaeq naeqlaf-euq mae laer, Yorhaq sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 18 lafkhoer aertaq-euq mae. Teu uqtaf, ngaq-anr mawr-eu tsawrhaq ngaq-anr bi oe-euq ghaq-anr mawr-eu mae laer, Yorhaq sanqbof yawhuiq 12 yawzaq 45 lafkhoer aertaq-euq mae. Oeq kawv tiqkawv-aq, Yeqsur-aq, iqbax yurdzae naeqlaf-eu ghaq pyeuf-eu mae. Uqsoe yagaq-eu garkawv lafkhoer hawngae jawr, Yeqsur-aq, aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu lafkhoer, aqdui-euq iqbax-anr yurdzae-eu gharduq, arsaq saq-eu aryamq heu lafkhoer, aqyawf tiqpov taef-aer dovle-euq mae. Kali-aq, tsawrhaq ghawqmyani-euq iqbax kamq pi-eu gharduq, tiqpov taef-aer aqyawf-euq ghawrmawr kamq-eu gar yadaq-euq mae laer aertaq-euq mae. Yeqsur maqoe minav-aer nae, maeqhu paw Irsaqleqlav tsawrhaq zanrdawq khofdawq-anr urbanq nar, lawrnaeq-eu jeq mawrner yawr cifmyaef heudeuq yur-awr, pirma jawrgar ya ir-eu mae. Pirma jawrgar irkeuv nar, aqyawfmaf nae mrlaeq-eu iqbax jeqzaq-euq khoertav bafdav naeq ghaq-awr, jeqzaq-euq shiq yur-awr, aqyawfmaf-anr yabyav shaeqnaeq-eu mae. Khoerlof-aer janr nar, khoerngae mr-euq iqbax yabuq ir mae. Khoernar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq iqbax gharduq, pirma yawhuiq deuq tiqkhof tiqpov muiq-eu shawr-eu kuvlawv-anr yawrzaq-euq shiq yur-awr ya urler-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq, tsawrhaqzaq iqbaxzaq gharduq arsaq saq-eu aryamq heu lafkhoer tiqpov taef-aer aqyawf-euq ghawrmawr muiq-eu shawr-eu kuvlawv lafkhoer aqyawf-euq shiq yur-awr urler-euq mae. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 9 yawzaq 22 lafkhoer aer-eu, shiqdov-eu tiqjeq maqjav nar, iqbax pyaeq-eu tiqjeq maqjav laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui iqbax yabuq ir ni, Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae, mawrner yawr cifmyaef lawrnaeq-eu tiqjeq na yur-eu jeq maqloq-a. Ngar-aq, iqbaxzaq ma. Iqbax yabuq ir ni, ngar tiqjeq maqjanr nya nya. Ngaq-euq iqbax yurdzae naeqlaf-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu mae laer siqnya-awr jan-eu loq mae. Khoerlof-aer janr nar, 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 7 lafkhoer aer-eu lof-aer, Yeqsur Kali-euq shiq-aq, aqdui-euq iqbax yawqjeq navluf-anr tsiqshawr naeqlaf-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqdui dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-aq, aqdui-euq pirma yawhuiq ghaq pyeuf-eu mae. Uqsoe yagaq-eu garkawv lafkhoer hawngae, pirma yawhuiq geuf-awr muiq-eu jeq mrnaeq laf-eu gharduq Kali oekeuv ngaejawr, khoernav maqtser huiqdui byan duidui-eu saefghawv-euq uqduq tanqnymr lafkhoer, aqyawf irpav ghae ngaejawr, muiq-eu shawr-eu jawrduq-anr aqyawf tiqpov taef-aer ur-ir-euq mae laer aertaq-euq mae. Zanrdawq khofdawq-eu zir lafkhoer, tsawrhaq yawqhar yawqha Miqyaer jawrgar maqle nya-a. Tsawrhaqzaq Miqyaer jawrgar le mawf nar, Miqyaer nae tserdov taq-euq pirma-anr yaghoe-eu mae. Pirma-anr nae tiqtiv Miqyaer jawrgar yale-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq dawqtawvluf Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-euq tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer jawrgar maqle nya-a. Iqbax nae Miqyaer hawr-eu tsawrhaq yawkaq-anr lavtsoeq taq-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq, khoerngae banae iqnan keuvni pirma-euq gar mrluf mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer jawrgar le mawf nar, Yeqsur-anr yaghoe, Yeqsur-anr yajan mae. Yeqsur-aq, Miqyaer hawr-eu tsawrhaq yawkaq-anr tsawrkaq geuf-eu huiqdui manrdui dui-eu pirma yawhuiq ghaq mae. Heu-anr tafler-awr nae Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr maqtaf nar laer, Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 6 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle keuv nya laer aertaq-euq mae. Aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu kof jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-aq, arsaq saq-eu lawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 9 yawzaq 28, yawhuiq 10 yawzaq 1, yawzaq 3, yawzaq 11 lafkhoer Yeqsur Kali tsawrhaq ghawqmyani-euq iqbax-anr kamq pi-euq gharduq tiqpov taef-aer aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu gar yakamq-eu mae. Zanrdawq khofdawq-aq, keuvle-eu muiq-eu jeq aqdir aqmar pyeuf-eu maqngeur-a. Khoerdeuq-euq arbar taef-aer pyeuf-eu mae. Heu baqdanae, tiqkhof sar-iq tiqkhof aqmyanluf lawrnaeq-eu jeq-aq, dawqpae jiv ir-eu tsawrhaq-anr byanlarni maqjanr naeq nya-a. Aerkhawf, lawrnaeq-eu heudeuq-anr lawrnaeq-eu lafkhoer tiqkhof sar-iq tiqkhof lawrnaeq-eu lafkhoer iqbax tiqjeq-anr aqyawfmaf par noeqlar-euq mae. Pirma dawqtawvluf lawrduq-anr yawf taq-awr iqbax-anr pyaeqnaeq nya-eu lawrnaeq-eu jeq-anr lawrnaeq luf-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq, iqbax pyaeqnaeq nya-eu mqmaq maqbyav zarzir-euq gharduq lawrnaeq-eu tiqjeq taef-aer lawrnaeq ghaq-awr nae, Miqyaer-euq armar paw nuirtaq-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf noeq mir-a siq lor. Aqbeqlar-aq, muiqdui dui-eu yawrzaq nyaef-awr Miqyaer-anr lawrnaeq-eu mirnae, aqyawf nae lawrnaeq-eu jeq-anr Miqyaer nuima tsaq-euq mae. Khoergar durni, Nawr-aq, sarbaoq nymr-anr nae dovle ghaq-awr, marbyawf marnar maqbaw-eu yawrzaq nyaef-awr Miqyaer-anr lawrnaeq-eu mirnae, Miqyaer aqyawf nae lawrnaeq-eu jeq-anr nuima tsaq-euq mae. Heu-aq, maeqhu paw pyeuflar-eu arbar taef-aer pyeuf-eu mae. Tiqjeq-iq marbyawf marnar maqbaw-eu yawrzaq Yeqsur muiq-eu shawr-eu iqbax maqanr-eu gar aermawf-eu mae. Yeqsur-aq, tiqjeq-iq marbyawf marnar maqbaw-eu yawrzaq lof-aer, aqyawf-euq ghawrmawr tiqpov taef-aer lawrnaeq ghaq-awr, Miqyaer-euq armar paw nuirluf-eu mae. Jarlif yawoer-euq zir lafkhoer pirma deuq-aq, tiqzir sar-iq tiqzir yawf taq-awr yamr-eu mae. Aermawf-eu ghaq, aqyawfmaf yamr-eu gar maqjir-aq siq, heulof-aer maeqhu paw parya mr ghae mae laer aermawf-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-aq, tiqpov taef-aer mrjir-awr, Baoq huiq-eu Miqyaer-euq armar paw nuirluf-eu mae laer aermawf-eu heu-aq, aqyawf tiqpov taef-aer mr-eu khawf jir-euq mirnae nuirtaq-euq mae laer aermawf-eu mae. Teubaqda nae Yeqsur-aq, maqmr byan maqmr jir-eu tiqjeq-iq khawf maqjav. Iqbax-anr khartaf ler-eu yawqjeq navluf aqyawf mrbyan ghaq-euq mirnae, aqdui aqyawf-anr jan-awr arsaq saqngae keuvni aqyawf-anr ghoe-eu tsaq mae. Yawqnan navluf bosav luf-eu Miqyaer, ngaq-euq lafkhoer noeqshaq jeq maqjav. Ngaq-euq lafkhoer noeqguv jeq maqjav. Tiqjeq aqmyanluf ngaq-euq baejeq Yeqsur, yawqnan navluf banq-eu Miqyaer pyeuf-awr, ngaq-euq daefzir lafkhoer muiqluf-eu Sanqpaq, yawqnan navluf jaceuq geu Miqyaer pyeufluf, iqnan keuvni ghaq ghoe duq Yeqsur, jaceuq ma, jaceuq ma, ngaq-euq Miqyaer-or, ngaq-euq Sanqpaq, jaceuq ma, hageuf ma, hageuf ma, ngaq-euq Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir-anr kakhof-a, ngaq-euq Sanqpaq. Yawqnan navluf jaceuq geu Miqyaer pyeufluf, iqnan keuvni ghaq ghoe duq Yeqsur. Jaceuq ma, jaceuq ma, ngaq-euq Miqyaer-or, ngaq-euq Sanqpaq. Jaceuq ma, hageuf ma, hageuf ma, ngaq-euq Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir-anr kakhof-aq, ngaq-euq Sanqpaq. Jaceuq ma,